No yog tus qaib quav zoo tshaj plaws na. Tsis paub tias nej cov phooj ywg nej ho nyiam cov qaib qua li cas xwb. Nyob li ntawm kuv ces kuv nyiam tus no tshaj plaws na. Tus no yog kuv tus qaib eb nyob rau 2019 tus tub na. Tus qaib no yog ib tug qaib laus lawm. Qua ces thooj kiag leej txiv na, nyob no kuv yuav tso leej txiv qhov khi ib qho tias leej txiv yog tus twg na, es nej ho sib nrog kuv mloog thiab seb tus tub no ho qua puas thooj leej txiv. Tus qaib no tsis tau khav na, qaib no xaum dub nciab xwb na, lub caij xaum plaub nyuam qhuav hlav txaus tab ces ib tseem vau no xwb na, ib tsis tau huam, ib tseem nkhaus nkhaus li no xwb, tsis tau loj na. Tab sis tus qaib yeej qua nto nto lawm, qua li no xwb na tus qaib no. Xyoo tas los thaum lub ob peb hlis nws khav khav los nws yeej qua li no xwb. Qua zoo kawg nkaus li no, xab phob no kuv tus kheej na. Tus no ces qua haum siab tas siab nrho li, nrhiav qhov twg tsis muaj li. Tsob no yog kuv tsob nuj qaib na, tus no yog kuv cais kiag. Leej txiv tsis nyob lawm ces laib tus no xwb, laib tus no ua noob xwb. Leej txiv yog tus qua kuv muab tso rau no, es nej sawv daws kheev pom nyob rau xyoo 2019, 2020 ntawd yom, tus cuab tuaj zoo ntawd na, tus no tsis tau cuab dua li na. Ua li no na cov phooj ywg na. Tus no tsis tau cuab li, xyoo no yuav npaj siab coj mus cuab, seb ho puas tau hauj lwm li cas, seb puas tsuj leej txiv tus hneev taw thiab na. Tus no nws txiv ces yog koj pom raub tshiab tsawv xwb ces tso qua ces tib pliag tshwm plaws xwb na. Zoo li cov kuv tshuab cuab xyoo ntawd nyob rau hauv kuv tshooj YouTube ces yeej cuab tib co cov thaij laib rau nej saib ces yeej tib co cov raub raub es tso qua tuaj xwb na. Ces thiaj li cia tus no ua noob, muab muag tag na, ib tug muag mus, tus no tus khub, ib tug muag mus 1 lab 8 mus rau Xais Nyab Npus Lis lawm. Ib tug khub muab muag los mus rau sab Xeev Khuam na. Tus muag mus rau Xeev Khuam kuj 1 lab 8 thiab na, tus no tus khub kiag ib zaj na. Ib tug muab muag mus Noom Hej thiab, tus muag mus Noom Hej yog 1 lab 6 na, tus no tus khub thiab. Ces tam sim no tshuav tib tug no nyob ntawm kuv xwb na. Nws txiv ces muab muag lawm thiab, lawv thov thov ces muab muag rau lawv thiab. Ces tshuav tus no, tus no qua yog luag thooj leej txiv na. Es lam muab yees rau peb sawv daws tau saib, seb nej ho puas nrog kuv nyiam xwb na.